Mag-rosaryo tana po. King lagyo ningig pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Sasalpantaya ko, King Josig pang mayupayang tutu, linalang King Banwat Yato, at kang Heso Kristong anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli King upaya ning banal Espiritu, may bait kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako King Cruz mete at may kutkut tinipaya karing mete. King Katlungaldo sinubliang mebye, pepay tasya banwo, makaluklok wananing Diyosig pang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik yan namang keti, bamo kung karing mabye ampong menga mate. Sasalpantaya ko King Banal Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisa Makding Santo, King Papatawa daring kasalanan, King Pangasublirang mi at King Bie Alananga. Amen. Igpami at syuka banwa, misamba niya ilagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo kete sulip anti banwa. Ing kakanan mi King Aldo, ibiya mo kaya kami King Aldo ngini, ampong ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ko, anti mo impamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya pa isaol King Tukso, nunay ikabos mo kami King Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at manggamang king alananga, yanasa. Ding misteryo sa pigunaman tamo po, apin ding misteryo sa king ligaya. Ing mumunang misteryo, impangasubli ng mebye ng ginutang Heso Kristo. Igpami at syuka banwa, misamba niyang lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo ketis sulip anti banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngini, ampoy patawad mo kaya kami, sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya pa isaol king Tukso, nunay ikapos mo kami king Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka,
Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babae, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan Ligaya mi. king igpa, king anak at king banal na Espiritu. Anti mo sa blarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at manggamang king alanang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran Patawaran mo mo ring ang kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa puligay banwaring sablang kaladwa, lalong laret ang mangailang king kekam pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Nuestra Señora Virgen del Carmen, Panalangin mo kami. aligan mi nga Jesus sa may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kadwang misteryo king ligay, ing pamitas na banwan ng ginutang Heso Kristo. Igpami at sukabano, misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kami yung kailanan mo. Mi pamintuan ng loob mo, kaya tesuli pantibanoa. Ing kakanan mi king aldoldo, BM kaya kami king aldong ngeni, po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yem kaya pa'y Saul, kintukso nun ay kabus mo kami sablang maro kamen. Papo Mariami mo kaking grasya, ang ginun Diyos at sukya ka. Noong kakarin sa blang babae, inuwan niya panamaning bunga ng atsyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariami mo kaking grasya, ang ginun Diyos at sukya ka. Noong kakarin sa blang babae, inuwan niya panamaning bunga ng atsyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariami mo kaking grasya, ang ginun Diyos at sukya ka. Noong kakarin sa blang babae, inuwan niya panamaning bunga ng atsyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariami mo kaking grasya, ang ginun Diyos at sukya ka. Noong kakarin sa blang babae, inuwan niya panamaning bunga ng atsyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariami mo kaking grasya, ang ginun Diyos at sukya ka. Noon kakarin sa blang babae, inuwan niya panamaning bunga ng atsyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariami mo kaking grasya, ang ginun Diyos at sukya ka. Noong kakarin sa blang babae, inuwan niya panamaning bunga ng atsyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariami mo kaking grasya, ang ginun Diyos at sukya ka. Noong kakarin sa blang babae, inuwan niya panamaning bunga ng atsyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariami mo kaking grasya, ang ginun Diyos at sukya ka. Noong kakarin sa blang babae, inuwan niya panamaning bunga ng atsyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariami mo kaking grasya, ang ginun Diyos at sukya ka. Noong kakarin sa blang babae, inuwan niya panamaning bunga ng atsyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariami mo kaking grasya, ang ginun Diyos at sukya ka. Noong kakarin sa blang babae, inuwan niya panamaning bunga ng atsyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampo, king anak, ampo, king Espiritu Santo. Antimoy sa jar, ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa puligay, banwarin sa blang kaladwa, lalong laret ang mga langking kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Nuestra Señora Virgen del Carmen, Panalangin mo kami. aligan mi nga Jesus sa may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryo, king ligaya, ing pamanipaning banalay Espiritu, karing apostoles at kang Maria. Igpami at syuka banuwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyan mo kaya kami king aldo ngini. Ampo yung patawad mo kaya kami, ning sala mi kaya ko.
Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kay paisaol king tukso, no naikabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po ning oras ning kamatayan Ligaya mi. king Amen. igpa, king anak at king banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman ng alaga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinang impyerno. Yuli mo sa puligay, banwa rin sa blang kaladwo, lalong laretang mga langking kaya kampakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Nuestra Señora Virgen del Carmen, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus sa may papastol, Pakaluluan mo kami. ing kapata misteryo, king ligaya, ing pangadala na banwan ng Birhen Maria, kaladwat katawan. Igpami at syuka ti kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ilum mo, kay tesuli pantibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, biem kaya kami king Aldongeni, poni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yam kaya pa isaul kin tukso, nunay kabus mo kami sa blang marok. Amen. Igpami at ti kabanwa, misam... Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginon Diyos at kaya ka, nuwan niya ka rin sa blang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginon Diyos at kaya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginon Diyos at kaya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginon Diyos at kaya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginon Diyos at kaya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginon Diyos at kaya ka,
Noong kakarin sa blang babae, nuwan niya panamanin bunga ni Ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Noong kakarin sa blang babae, nuwan niya panamanin bunga ni Ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Noong kakarin sa blang babae, nuwan niya panamanin bunga ni Ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Noong kakarin sa blang babae, nuwan niya panamanin bunga ni Ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Noong kakarin sa blang babae, nuwan niya panamanin bunga ni Ngatyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan may. Amen. Ligaya king igpampo, king anak, ampo king Espiritu Santo. Antimoy sa jar, ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa puligay, banwarin sa blang kaladwa, lalong larat ang mga ilangking kaya kampakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Nuestra Señora Virgen del Carmen, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus sa may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misterios, king ligayang pangakoronan banwaing Birhen Maria, anting reyna ning banwat yatu. Igpami at yuka banwang, misambay lagyong datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning loob mo kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiyan mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ampoing patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga yan mo kaya paisaol king tukso, nung naikabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayan, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayan, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayan, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayan, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayan, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayan, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayan, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayan, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayan, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babayan, wanya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Ligaya Amen. king igpa, king anak at king banal Espiritu. Antimo yung sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa puligay, banwarin sa blang kaladwa, lalong laret ang mga ilangking kaya kampakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan.
Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Nuestra Señora Virgen del Carmen, Panalangin mo kami. Aligan mi Jesus, Amay Papastol, Pakaluluan mo kami. Bapu Reina, indung mapamakululo, biyayang ponyo mo mga panaligan mi, Bapu Reina, ikang ausan mi, kempe palakwan ay anak ng Eva, ikang pangis nawan ming malalamdaram keng mga tatangis keniking karinaning luwa, ngam nawari patulan mi balikdan mo kami kareng matamong mapamakalulo, amponong mapupus na yung pangalako mi keti sulupi pakit me kaya kami Jesus simbuan ng masampat ng atyan mo. O malagodo mapamakalulo, o Santang Birhen na mayumo, ipanalangin mo kami o Santang Induning Diyos. Kami nga imtalira ng pangako ng Yeso Kristo. Manalangin tamo, Diyos, yung malugod ang panibugto mga nakimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pigkalam na kaya blas ng biyela nang dapta mo sana po paulin yung pamigaga na kami karing misterios ng kasanto-santo na rosaryo ng Birhen Maria at uldan min dapta ng kalamnan dalay nga kamdan ng hanggang pangakura alang-alang kang Kristo ang ginumi. Yan asa. Magnobena tana po keng Nuestra Señora Virgen del Carmen. Ilagunig pa po ng anak po ng Espiritu Santo. Dapat apamanisi. O Diyos ko at Ginoo ko, makasiklawod ko po arap din kakataskatasan mong upaya. King mabilog kong pangatao, king mabilog akaladwa ko, at king mabilog a puso ko. Sa sambanda ka po, bubulalag, pupuryan, parangalan at paligayan. Ika pong kikilalanan kong Diyos ko at Ginoo ko. Kaya ka po sasalpantaya ko. Kaya ka po manalig ko. At kaya ka po maniwala kong patawar ming kasalanan ko. At ibiye mong sawp mo at pamanatili kaniti. At yung ligayang sasadya mo karing magparating malisinta kaya ka. Kikilalanan ko po yung masapsap kong kailang pasalamat at sablang kakulangan ko at kasalanan. Kanitingan sisisi ko at yadan ko naman sang patawaran. Panamdaman ko Diyos ko, ing pikasalanan da ka, ika ing kayapan alanganga. Magtanto kong matibek, ing saup ning malmong grasya, namikasala kapilan man. Mangilag ing makapawuli kong pamikasala, magkumpisal, mamayot ing kasalanan ko, at pagkapilitan da kang suywan at pamatulan. Patawaran mo ko Ginoo ko, bangking kaladwang malinis at dalise, purian kayong kasanto-santusan na hindu mo at hindu ko. At apakirasan ko king masikanan ng pamamilatan, ing grasyang makasabaling yadan ko kaniting nobena, ikapuri mo't kaligaya, at pakinabang ning kaladwa ko, yanasa. Panalangin ni Aldo, King Nobena. O Birhen Maria, induning Diyos at indumi namang makasalanan, at tanging talapang ng punda ding makasulod king kaya kang sagradong eskaplaryo. Ulinite ang Diyos, sinirang nakaking piniling induan na, yaduang po kaya ka pakyabutan mo king kaluguran mong anak, ing kapatawaran ing kasalanan ko, ing pamibayo king biye ko, ing pangakabos ning kaladwa ko, ing panulo king kalipitan ko, ing tula king lungkot ko, at ing grasyang makapasubaling yaduan ko kening nobena. Nung makabagay king maragul na't kapurit kaligaya, ning Diyos, at ikakayap ning kaladwa ko. At ako indu ko, bako nga pakirasan, magdelaran ko king masikanan mong kapamilatan, at buri ko nga pa kay wangisan ng Espiritu ng sablang angeles, santos at banal. Bankang tapat apor yan, at yagom yung siwala ko, yung karela, gagalangan da ka po, minsan at makakalibo, nga akong sasabi, Bapo Mariamit mo kaking grasya, yung Ginoong Diyos at yukaya ka,
Noong kakarin sa blang babae, noon niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginon Diyos at ka. Noong kakarin sa blang babae, noon niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginon Diyos at ka. Noong kakarin sa blang babae, noon niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Panalangin king Kawalungaldo, o Birhen del Carmen, Mariang kasanto-santusan, at darapat makasubaling ampun king oras ning kamatayan, karetang timetin misusulod king kekang Santo Escapulario, barang kamtan king kapamilataning tunay penitensyo, makula keting biye at ilo king grasya ng Diyos, at miligtas laking dusa king infierno. Pagamuha mo ko po kekindo ko, dungutan mo ko sang ampunan, at pamatulan king oras ning kamatayan ko, at pakyabutan mo kaya sa tunay penitensya, lubos apamanisi king hanggang kasalanan ko, malablabasin ta king Diyos, at mikakalukong kapagnasan, ayakit kayong Diyos sarap-arapan, at nabang naning ligaya banwa, baning kaladwa ko mabating, at miparusan, nune umeyang bitasa, king kapalaran na yalang hanggang ligaya. Makanyan po indo ko, paniga po ko king kababanlob nga ko, bapo rin na indong mapamakalulo, biyampon yung mga panaligan mi, bapo rin na ikang yausan mi, ikang pepalakwan na yanak ng eba, ikang pangis nawan malalam, darong keng mga tatangis, keniking karinaneng luwa, ngam nawari patulunan mi, balikdan mo kami kareng matamong mapamakalulo, at nung mapupus na yung biyemi keti sulip ipakit me kaya kami Jesus, abungan ng masampat ningat yan mo, o malugod, o mapamakalulo, Santa Mariang Birhen ng Mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tuliran na bangnan, Pangako ng Jesucristo, ginuta mo. Gozos king Nuestra Señora Birhen del Carmen, kapag mula lang balani, kaya kami sisip-sipwari. Bigang payong ning Carmelo, ikasang ampun mit indo. Bapuri na ning banwo, ning pakaluluin na, biyat yumo ning ligaya, kapanaligan mi ika. Bigang payong ning Carmelo, ikasang ampun mit indo. Bapu templong makayama, berbo king pangataw na, ing Diyos ingata na ka, uling birhen kat indo na. Bigang payong ning Carmelo, ikasang ampun mit indo. Ibalikid mo indumi, matamong kawili-wili, kekeng anak mong malsimi, uling indura kang tone. Bigang payong ning Carmelo, ikasang ampun mit indo. Lawen mo kepo damdam ka, kening lasami at dusa, kaya kadaralong keng sabla, kening karinaning luwa. Bigang payong ning Carmelo, ikasang ampun mit indo. Sabihan mo king kaya kang anak bait kaya kang bobog maslag, lunusa na kaya tiligtas, kitang valye ng hosatat. Bigang payong ning Carmelo, ikasang ampun mit indo. Panalangin mo na keman king anak mong puning kalam, mete ba na king at busan, ulining lugod ng sakdal. Bigang payong ning Carmelo, ikasang ampun mit indo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bakeng mangtulid mabang king pangako ng Jesucristo. Panalangin, o Diyos, apapaunlak king orden sagrado ning Birhen, at indo mo y Maria, king tanging titulo del Carmelo, pagkalob mo pong malugod ing mga intulid kesang miras, ketang tulang alang kapupusan, ika pong mabibiyat magari king sablang panawon. Yanasa. Panyarang panalangin Aldoldo, kasanto-santusan na Birhen del Carmen, pagnasan kuking sablang mitakpan lalalam ning nilong ning kayampunan, ning kekang Santo Escapulario, na ding sabla magun lake ka, induko, king matalik dangaptas ning pakamalan mong tanda o insignia. O legwa ning Carmelo, lawen mo kepong makasiklod, manalangin harap ning malmong larawan, at pagkalam mo kaya kami, ing malugod mong ampun. Paksdanan mi po kaya ka, ing kalipitan ing kekeng Santissimo Papa, ing kalipitan ing Santa Iglesia Katolika, ay indumi, ang timurin ing kalipitan ing bansami, at ing kalipitan ing mabilugayato, ing kalipitan ko,
ating kalipitan daring kamag-anak ko at kakaluguran. Luwin mo po ka ring matamong mapamakalulo, ring dakala pakakalulong makasalanan, Heres at Systematicos, nung makananulang mi kasala king dibinong anak mo, at ding dakala bininyagan, nung makananulang makalugmok, king dalumdum ning pagonismo at fundamentalismo, ding sablang magsibalik at luguranda ka, induko, antimo ako, pag nasanda kang luguran, ngayon at king sablang panahon, nasa. Flower of Carmel, blossoming vine, Splendor of heaven, Mother divine, none like to thee, none like to thee, Mother of our King, peerless and fair, Flower of Carmel, Star of the sea. Flower of Carmel, blossoming vine, splendor of heaven, Mother divine, none like to thee, none like to thee, Mother of our King, peerless and fair, Flower of Carmel, Star of the sea. Lagyunig pampo ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Magnobena tana po induta mong langanggang saw. Indo nga lang musing ke kakedaralung ban adwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya, bansaming beitan, at ding sablang bansa, diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyuning igpampo ning anak ang po ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Kapatad, anti mo ang anak na ningluan na linduta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning etamat ang pang-anak na, adwan tamo yung pakalulot kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulong igpa, tinubod me ing dibinong anak mo,
ban at busan na kami, kapamilatan ng kamatayan na pangasubling mebye, at bandinan na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan miiting matas adangalan. Mikasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulong igpa, patawaran mo kami, kim pamanisiming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mo kami, mibiyebe ke sana kapilanman, antimong tunay mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, me pili ba yuing pamaglalang, magdalang tagumpelaban king marok, ampon pamanat pus king ketawan, damdaman mo sana ing kekeng dalong, lawen maiting yatong tilpakan mo, iyat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Dios, parangalan, bike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen maiting yatong tilpakan mo, iyat mo, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Dios. Panalangin ning nobena. Pakamalanin do ning alanganggang saup. Manibat king krus si Jesus binyan nakakya kami. Ban maging indumi. Ika ing maganakang dili. Ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekeng ang anak. Ngeni aduan mi ing kaya kang saup. King hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na inya nga tsu kapagketi king yato kaluguran na indo. Birian mong dinakya ka king kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan. Ampon kapanaligan king lugod ning igpa ning Dios. Tinggap mo ing kayang kaburian ang gyange mo atalus. Ikaman atin kayang krus sampung kapagsubukan. Paminsan-minsan may bug na kayang misaldak akabibabatan. Lusok ming pakamalan na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan, at kapanaligan king Diyos, ipangako mo kaya kami ngalangpat na, ing lugod ni Diyos kaya kami, king pakibatanongan ding panalangin mi, king bage, anong no makanano lusok makakayap kaya kami, pasiknangan mo laring puso mi, banadala mi yaing krus, antimoing dibinong anak mo, saupan mo keng makatalus king nino mandara kay king krus kang Kristo. Alang salaying dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Lusok pakamalan na indo.
Nangisipan mila rin kay pigagap, mo pabusta ning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa. Saupuan mo kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kay kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang tao, at yu, keti makipagnabena. Pagamuha mo mikya ka kekeng indo, ing saupuan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ang pong magingalo. Dinan mo lang kapaniligan, ding kalulu, at di nga lang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansaing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupuan mo kaming maging mangilag, king kasalanan na mikawani kaya kami. King igpang at subanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mitmong kapanaligan kaya ka. Bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alananggang sao, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, ang timonong makanano ing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, liguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyarasan ng parati karela, ing alimbawa na ning tune bie Kristiyano. Sopan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan ding anak, banluguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karen mila lalong ipanibala, ring kaya nakan ngeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan, bangawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan nening kapayapaan ing kaya kaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, sopan mo kami, bandagul aldoldo ing tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao, ban kanita ing katuliran ang pong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king indo nga lang hanggang sao. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng indo nga lang hanggang sao. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan, mama, sa kami kaya ka. Malugodayin du, sopan mo kami. Ban mikatmon kami, king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatuto, king malugod ng Kristo, karing hanggang tao. Malugodayin du, sopan mo kami. Banal doldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimo ika. Malugodayin du, sopan mo kami. Ban maging mamo kamit mapakumbabalob, antimoing kaya kang anak, i Jesus. Malugodayin du, sopan mo kami. Ban pitakutan mi, ing pangabating naning pamakakikaluguran mi king Diyos, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a emi sinisyan. Malugodayin du, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan, ing pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin du, sopan mo kami. Banatalos mi king ing Diyos, magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king biemi aldoldo. Malugodayin du, sopan mo kami. Banal doldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin du, sopan mo kami. Banatalos ming ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugodayin du, sopan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampong karin paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugodayin du, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi, anting santungan ng Espiritu Santo. Malugodayin du, sopan mo kami.
Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ning masabal karing aliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban nakilala mi ing dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi, karing mismong obra mi king mitmong sipagan at kalausan na loob. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban patawaran mi lang manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban nakilala mi ing dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapaperhuisyo karing haliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid, apami paglaganap king pibandyanan ning ting yato. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban idake mila ring aliwa king gelingan mi, para king kasaplalan na ning komunidad. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Malugodayin do, sopan mo kami. Baning banala espiritu tayranet pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ang ponding pari. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyones king pamagpari at biye religyoso. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban nadala mi yung belwan at lugod kang Kristo, karetang iya pamakibalo kayo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king nano mga atuklas mi, atuklas dat papalto kaya panding tao. Baluming kilalanan king Diyos, iyang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinan ning igpang at subanwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban kanita mate kami at yuking kapayapan at pamikasundo, kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban bipatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling may biye. Malugodayin do, sopan mo kami. Banding dapat ming mayang, ding kapatad ming mayang ubi na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ing anak mo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ngayon tahimik tamong manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal na Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan abalayan ning Diyos. Manano na sanang ipayabot ngan kaya kami ing ngalanangga mong sawop. Ginoo, binyeme i Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami, king balang pinandit. Ibiya mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami kayo, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga duwan mo. Aliwaing bandining yatu, yaning tulang ko paso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningim bot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, i Jesus abande mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me inganak mo, anong no kumisad sa do. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa
ing tauli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin kapasalamatan. Ginoong Kristo, tunay at suking kasantusan-tusan na Eukaristiya. Sa sambanda ka, metulaya ingig pa, king iya ang ponika mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pagikasundo na ing sablaking sarili na. Ipagkaloob mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningig pa, para kaya kami. Laus ke sana lub magsalbat ka rin kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ing alanganggang pa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miya ing pa, ing tunubod na ka kaya kami, bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugod. Banikabos na kami ating hanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami ing mismong indomo, ban maging indumi ang alanganggang sao. Manano na sanang ding dakalakalam, at hinggap miuli ning kayang pamamilatan, at lalong-lalo na uli ning pamagnobenami. Di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alanganga ng sao, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapamilatan, kapilanman, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, Igpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabieng dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, ang gaking alanangga. Amen. Tahimik a pamanalangin. Panalangin para karing masakit. Ginoong Kristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami, ing ulagan na ning kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman ding kekang panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing deta sanang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, kilala ra king makabilang la karing mepili, aawsan mong nuan. Sopan mo lang makatalos king kayabe mo la king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo, Ginoong Diyos, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, dapat mo ing pamanatbos king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo ni king sakramento ning Eukaristiya, saupan mo kami bandago lalang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyuning igpampo ning anak po ning banal Espiritu. Amen.
Mayap agat panapon po ka ring sabla. Kaniting banalamisa, yabe tala ka ring panalangin tamo, ding kapasalamataning balayaning maya papastol, lalong-lalo na ing kapasalamatan daring Order of Carmelite, this called secular, of the Holy Trinity. Antimuri ning kapasalamatan di Cora Rivera, Remedios Green, Samson siblings, Jesus and Anita Sibug, Ruth Galang, Jason Galang, Peter C.J., Gabriel Galang, Hernani Revi, and Jacob Flores, Nick and Concepcion Espana, Vivian David, Sita Celis, Erwin Dizon, Dali Kanda, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Gloria Matic, Jade, and Maricel Kanda. In special intention, the Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Manalo and family, Maria Norin Mendoza, Erlinda Miranda, Antonio Borlat, Jennifer Martinez, Romel and Cherry Rose Vital, Mark Francis and Karen Ocampo, Abigail Galang, Paulette Galang, Harvey Ian Sibug, Regine Sibug, Crisel Ann Sibug. King Birthday celebration ng Romelito Dizon at Chanel Dato. King Safe Travel ng Renato Angeles. King Death Anniversary ng Teresita Enrique, 9 days ng Eloy, 40 days ng Antonio. Yulino sana king kayaryanang maligaya ring sablang kaladwa, lalo na Yelita Nieves Cipriano, Hermoina, Leonor Nolis Sr., Edwin Eliza, Eduardo Felicidad, Fortunato, Josefa Leogarda, Regina Julieta Benita, Amalia Venus, Angela Felix Elena, Lydia Milagros Dante, Nazario Felipe, Odon Gregorio Victoria Romeo, Ernesto Julia, Jerry Juanita, Segundina at Javier. Antipona para king pamagmula. Lupa mo kakuyang tangalan, uling darapat kong katuliran, at kagising ko neng abak, tula kumatmuku, uling tsuku arapan mo. King ladyo ng ipam, poning anak, kamponing Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kay kayo, At keka antimurin. kapatid, isundo tayo po yung kekatamong pamagdebusyon, king induning Birhen ning Carmen, kabang magdebusyon ta naman, king induning alananggang saup, kaniting kadwa ng aldo, ning misa triduum. Yabi tala po kari kekatang panalangin, ding kekatang kapatid, the third order, Sister Cora, Sister Paulette at Sister Mirna, kambering karelang familia, at panalangin tayo po, yung kekatamong malasanto Papa, Pope Francis, sa mag-recover pa mo, magpakayap, ketang kayang panga-opera. Batangan po ngening maging karapat dapat, si siyang tala pa, at panyawad talang kapatawaran, ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos, amayopayang tutu, at ke kayo kapatad, uling mi katsalak bina, king isip amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita ipanigapuku, kang Santa Mariang Kapilanman Virgen, karin sa Blang Angeles, Sampon Santos,
At kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos aginuta mo. Ing Dios sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo. At kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Ginu pakalulo. Ginu pakalulo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginu pakalulo. Ginu pakalulo. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipaintulot mong ang tabayana na kami ning sala ning kekang katutuan, painturuking kekang kayarian, busal ning yatong mitmu karing sala, asalang keka. Kristiyano ing lagyu at ing ebanghelyong kekeng ikakaligaya, mananunasan ang ing lugod mo, gawa na kami, agpang king kayawos mi. Itingan puad, wan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Misa na aldo, kabang papastulan na lang Moises, ding tupa at kambing ding katuwangan ng Ihetro, ing pari na ning Midian, dela no ring papastulan na lipat ning disyerto, at mira siya king Horeb, ing bundok na ning Diyos. At karin, pepakit yakeya ing anghel ning Gino, antimong milalablab aapi, amani batan busal ning metong atanaman amababa. Apansingan ng Moises, ing mitatawya ing tanaman, dapat eneman matatampos. Makapagmulala iti, nga naking lubna. Bakit eya matatampos ing tanaman, kabang mitataw neman? Lumapit ko pa mo at lawen ko. Inyang ikit na ning Gino king lalapit ya i Moises, inawos ne ibat king milalablab at tanaman, nga na, Moises, Moises, nano po nga nang mekibat Moises, kanita nga na ning Diyos. Eka lalapit, ilukas mo laring sandalyas mo, uling ing gabon at tutukluan mo, sagrado. Ako ing Diyos daring kekang pipumpunan, ing Diyos ng Abraham, Isaac at Jacob. Tikpan neng Moises ing lupa na, uling tatakot neng lawen ing Diyos. Kanita nga na ning Gino, wa, dimdam ko ing saingsing daring kanakong memalen, at ikit ko nung makananurang alipnan ding tao Ehipto. Mekeni tuburan da ka, king ari na ning Ehipto, ban kanita, iluwal meking Ehipto, ing balen kong Israel. Nga nang mekibat Moises, nino mo po ako ang makiarap king ari ning Ehipto, at luwal king Ehipto, ing balen Israel. Nga nakeya ning Diyos, patnubayan da ka, at oy ni ing tanda, king ako ing mitubod kaya ka. Potang ikwa mo na lang alwal Ehipto, ring Israelita, samban nyo ko keting bundok. Ing amano ning Gino, Salamat, King Diyos. dalit apakibat, mapaglunos siya at malam ing Gino. Mapaglunos siya at malam ing Gino. Puryan me ing Gino o kaladwa ko, mabilog kong pangataw, puryan me lagyo ng banal. O kaladwa ko, ing Gino kaya kayang puryan, sablang kaya ka pepanabang emusa kakalingwan. Mapaglunos siya at malam ing Gino. Ing sabla kong kasalanan, kayang patawaran, at king sabla kong sakit, pakayapan nako. King kamatayan, kakabos nako, ing lugod na't lunos, pagkalub na kako. Mapaglunos siya at malam ing Gino.
Ingginu darapat yang kayatulan ang matulid, kaya lang papanigan ding malulupig. Pepakilala na kang Moises, ingkeyang kapagnasan, at king balen ng Israel, ding dapat ng pagmumulalan. Mapaglunos siya at malam ing Ginu, parangalantaya po ing mayap a balita. Nuan ko igpa, ginuning banwa at yato, pepakilala mo karing taong musmus, ding misteryo ning kayarian. Aleluya. Ing ginumanatili ake kayo. At keka antemore. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginu. King panaw na ita, i Jesus nga nang migsalita, ipa ginuning banwat yato, pasalamatan da ka, uling pepakilala mo karing taong musmus, inge mo pepakilala karing mga biyasa at matalino. Way pa, uling itiyeng sarili mong tula at kaburian. Ing sabla, binyana ka na ako ng ipako, at alang makakilala king anak nunemo ing ipa, at alang makakilala king ipa nunemo ing anak, at detang biriyan ng anak makakilala keya. Kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pagat panapon po kekongan Maya pagat panapon po. malulam-lulam na naman, nepo. malapit na naman yata ang muran. Talaga pong kaurana. Balwan nyo puing paring mataba, mas burin at kapad na ing kauran kesa keng kaleldo. Bakit? Puwera po ketang gigitatayang alang patugot. At manimawa sustong kaleldo, sung kauran medyo preskong bagya. Ating ko po kasi nga gaganakan yung anak ko, pota pong masikanay nguran ng tiyan, potang kay kanita, biglang mag-flash ken TV na ating bagyo. Signal, nepo. Itatang kumukantam po, maku, ipagkwento na laro, ngara. Mga sira na naman kanya ng pale, ing tanam, ngara. Kung nga po bilang anak, keng isip ko, kaya nako manortelano, mestra kayo, nang pakyarap yung kanyan nga ako, nepo. Basta ya ko yung kakatula ko, sumiras ng signal number 2, all classes in elementary and in high school are suspended. Kasaya mo na, nepo. Huling, alakang klase. Pero yung pigaganakan da, masira, ing tanam. Kota pong medyo mesikan-sikan pa yung uran. Aro, ginuko, keta po kay kami, medyo may nalang bagyaren drainage, lalbog. Antiya po kanini, pota pong halimbawa, daragul na itangalbog, kadangkal na mo, mirasane, pulungog na kita kay kami, mga tarantanay mako, impong abyas, itas na. Impong LPG, itas na niya naman, pota ka nung mamaksing ya nga na. Nanungan po yung panas na mga tarantaya, samantalang yaku, naktula. Bakit? Biyasa ko pong gawang papel, abangka. Potang maragul ng galbog, makapamyalong ko ang pupuretang kanakong taw-tawwa na makanyan, deta pong army-army, dili ko ang kengalbog at saka lapo gumato, anak ruguking kasaya. Atin pa po, potang halimbawa keras na nalbog makanyan, gandang sabyan, ay ane tabi punta palengke nga na ng katasindan, manakasikaning uran nga na, nanong na nga kwara, ketaking cabinet, keraklan, meatloaf yayan, ampo pang noodles. Uy, tarugoy kanan mi kanita, nepo. Pero yak saya. Bakit po? Kasi, makoy mako, turo. Makoy tatang ko, naman po turo. La maglakwat sa rin koya ko, at sukeng ang keng bale, masaya. Keng bale, nyapin, matula ko po tapong la makapamalengking, yan pa sanang meatloaf yamu, ampo pang noodles, yung kakanan mi, abi-habi na keman, nepo. Nano pa yung buri kong ipunto? Kapatad, yapong Raul po misan kinuwento na,
in their theology house karin po king San Jose Seminary, king Katipunan, at inla po kanong meto nga maragula painting karin. The theologians kanu and the learned, they are looking for Jesus. Pantunan de kanu Jesus, pantunan de, re kanu akit. Pero ating adwang anak, abatsawan de Jesus at suya ketang damuhan, ketang dakalapalat. At kay bat, baka makaniniyo, nga na. Antina mong sasabyang kare nga anak, yung kupanyab yan. Yung sasabyan kare lang nga na. O yan po kasi sasabyan na ng Ebanghelyo Pakilala ya kanu yung ginu, kareng musmus, kareng simple. Eya pakilala kareng mga biyas at matalino, nune papakilala ya kareng musmus at alang muwang keng biye. Kaluguran kong kapatid, lawen-lawen tamo po, ing panlalawe anak, ang po yung panlalawe matwa. Balikdan tayo po itang kanakong karanasan, kanyang anako, puro tula at saya, keng albog, keng uran, at keng egana-gana. Samantalang dempe ngari ko, puro kapigaganakan, puro miyayaliwang takot, tampong miyayaliwa pong balamu kapag sadyan nung nanumang malyaring matsura. Ken meyakiting ginu, potang bitmukang takot, bitmukang worries, bitmukang stress, ampo pang pressure kang masyado. God will never be present there. At suya kanuking panlalawe na, ning meto ngayanak, ing tula at saya, at balo na, kaya naman paboren, deng pengari na. Balo na, yami paboren, uling, at sula, di mana ampoy tatang na. The same is true siguro kay katamo. Tutu, masanting imbiyasa, pero ning kay, potang masyado mo nang theorize na ita, puros ng theory, in kaya kang gagamitan keng bie, and you forget about relationships, you forget about friendship, you forget about simple joys, nepo, then you miss the point. Mawawalaya ingapong ginu, mawawalaya ing kayang panaral at panagkat kay katamo, na ing Diyos mayakit ya kingugnayan, king balang metong, mayakit ya karetang simpleng tula, simpleng saya, pwede tang pisulusuluan anting mikakapatad. O ita, karinya mayayakit, ingapong ginu. Nyapin, lawen tamong eni, nanong panlalawe tamo potang pantunan tayo ngapong ginu. Nung panlalawe matwa, mekade mayakit. Pero nung panlalaweng, kalupa na ning meto ngayanak at mitmong kapanaligan, mitmong tiwala, at biyasa kareng simple mong bage, at tsuya at akit me ingginu. Amen. Kapatad, manalangin tamo king ipatang at subanwa, amibulalag king kayang anak anting suluring sa blang bansa, at adwanta kaya ing ipakilala no kay katamo ring lihim, aena pa'y pakilala karing mga biyasa at matalino. Katangan pong manalangin, ginu, dinan mo king kababan, banabalumi, ingkekang kaburian. Ginudinan mo keng kababan, banabalumi, ingkekang kaburian. Para king Santa Iglesia Katolika, mika kasimpiyansa at kababan akalupa na ning karing anak, ban akilala net apakilala in Diyos, king mabilo gayato, ipanalangin taking ginu. Ginudinan mo keng kababan, banabalumi, ingkekang kaburian. Para karing pamuntok ding bansa, ero sa tatakpan apanimanman king Diyos, ning karelang pibandyan at upaya, balang makapagplano at nakapagdesisyon masalese, para king ikasaplala ring karelang memalen, ipanalangin taking ginu. Ginudinan mo keng kababan, banabalumi, ingkekang kaburian. Para karing kaya katang kayanakan, manatili sa karela ing kababan, banketa, akilala re ing Diyos, at abalura king pangapawi ning kabyasnan at talino, alang apanaligan, nunemo ing pakalulo ning Diyos, ipanalangin taking ginu. Ginudinan mo keng kababan, banabalumi, ingkekang kaburian. Para kaya katangang makatipon keti,
Akilala ta sana king ing bukod mong tune degulan, ya itang binyena kaya katamong Kristo, ing sobra natural a biening Diyos, kapamilat na ning binyag, at ding alawang sakramento, ipanalangin taking Ginoo. Ginudinan mo keng kababan, banabalumi ing kekang kaburyan. Tanggapana saning Diyos, ing kaya katang kapasalamatan, yulino sana king kayarian ng maligaya, rin kapatadtang mayang unabye, ipanalangin taking Ginoo. Ginudinan mo keng kababan, banabalumi ing kekang kaburyan. Ngeni, adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. O lubos, mayupayang Diyos, pasulungan mo sa at papanatilyan ng kekeng kababan. Baluming iti malagwang mabating, inyasopan mo kesanang magkapilit. Parating mimingat king dalan, akapamilatana, akilalara ka. Itingan po adwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miyang tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuriya ing Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miyang ngala kayang pangmikeka, ala kay bat king ubas sa pipagalaning tao para keka magawang inumaning kaladwa. Mipuriya ing Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggap la arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapanas saning ginuy ting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligayan ng kayang lagyu. King kay katamon kasaplalat ng mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O ipamimiglalang tanggapan mo retingayin ning kekang balayan, ikesa ng magmasusi king lugod ning kekang anak, atok yan mi muna maningalimbawa rin kekang santo, lalo na San Camilo, at sumulong keking lugod mi keka at king metong at metong. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. At keka antemore. Yat nayo rem pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya, pagkalubme king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Camilo, agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye, tuturo mo kami kapamilataning keyang pamanaral, at babye mo ing kekang pamanganlong bilang pakibat karing keyang panalangin. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamye kapurian kekay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banalya ing Ginoo, Diyos amayupaya. Nitnuya ing banwa at ing yatu, king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan.
Mapaladya ing daratang king lagyo ning Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin tingambun ning kekang espiritu ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na ka pirasone at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niya iti ko nganat kananye iting kanakong katawan amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananyeti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinubliyang medye, I Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning bieting kalis ning kaligtasan. Layon dakang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at subuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami nganting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuwing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papa, i Francisco. At ning kaya kaming Orsobispo Florentino, pasyano yung Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metodtud na kambe ning kapanayan kim pangasubling miet ding sablang mayango na biye, amenalig king kaya kang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios, ingke kaming Birhen ning Carmel, kambe ng San Jose, ding mal ng esposo, ring nuana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka, king keka baning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kaya, O Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, bahus tapu, king panalangin na tiro ning Ginoo. Ipami at subanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, ipamintuan ing loob mo keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem ke kami king aldo ngeni,
Ampon ni patawad mo ke kami, ring salami ke ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Ngayam kay pay Saul ken tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ang nuwan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alang O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, doon ay lawan ming kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimuring. Pakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, ibiyem ke kami ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ning yatu, nuwan laring mayayaos king apuna ning kordero. Ginuyak matampang tanggap keka, dapat ikasmi ay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana, hangga king biyela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo, Amen. Dapat ning espiritual apa maginabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ka, king kabanal-banalan a sakramento. Kalguranda ka, maigit king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapanda ka. Dapat, paulinan ning ngening penandit,
era kaatanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keko. Hemus sana ipaintulot kapilan man ing mikawani ko keko. Amen. Si Claude Tapo. Oratio Imperata, laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay ipami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mipnong lugod, at iyatsat meke kami, ing makawulo mong gamat, ing takot mi, king sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapunming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya kimbansami. Ipanalangin mo rin doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling, ding sarili da, king pamaglingap karing masakit, mula pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang-anggang kapainawan, detang meyang nabye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kaming ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, o magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emusana pisawili nga klismikeka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Calungsod, Ipanalangin mo kami. panalangin kang San Jose, bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria, keka ing Diyos penibalane ing anak ng bugtong, keka i Maria binili na ing kapanaligana, kambe mo i Kristo mikatawan niyang tao, Nuana Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangipa, at tayran mo kami king daklat nimbye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen.
Manalangin tamo. Hoy paming malugod, ikaming mipasiknangan kapamilatan dareting misteryo, atok yan misanay nga limbawa ng San Camilo, asinang bakeka king lugod at makabuklat apalad ng silbi king kekang balayan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo manatili ke kayo. At keko antimurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering ke kong familia kilagyo ng iba, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetana king kapayapan. Salamat kin Diyos. Maya pagat panapon po kay kongan. Maya pagat panapon po.